Ikku Facebook-or page-ottun hulile besir bhag manjor iye dokke notification ejer. Te se notification-an hittey ejer, na hono ekkan issue, na hi Facebook-or amar je income oye dollar-un agon sigun habi nilogoi, se bepare jabotiyo poriskar gurinei mui tomare ei video-bot bujei dongor. Seni bekkani tomare mui dole dale porak porak guri bangi bujei dim je ei jinissen hi. Te se akke tumi hi guriba, hamakkai gurinei mor ei profile-lo follow gurinei somare theba. Te ai mui tomare ekko sigon screen video loi bekkani bujei dongor, tumi video so, mui arambo gorongor. Te se poidene dole hobor pebar ole pottom do Facebook-ko huliba, se jeredi tumi profile sobibot ekbar somiba. Te aro ekkunu iyottun professional dashboard-ot aro ekbar sibiba. Tar pore abar iyottun toledi ekka scroll guriba. Ei je degotte tools agede aro sot sibiba. Te ekkunu iyottun payout jot age se payout-ot sibiba. Te ekku degor ei se uguredi ekkan issue dokke gurinei sot lega agede hi earn more to get paid. Te aro dole bujibatte se tole je sigon sigon legani age sot lega agede hi earn more on Gamer. Se jere olode hi tipping app Gamer. Er pore olode tipping web and four other products to meet the USD 100 payout threshold. Te ei je aro iyot seran alada products-o hoda hoye. Te senir maddhome tui 100 dollar purei paribi, purei purei er pore tor payment loi paribi, siyen bujot. Te ei je jinissen hintu bana jigunor 100 dollar no puroi, sigunore hotte ta noi, jigunor 100 dollar puriye tarareyo hintu ei notification-an di. Orthat tarareyo bujedo satte je tumiyo ei je products-ani age, ei products-anir maddhome tumi 100 dollar haminei hamei tumi toma mujungedi payment-un tuli pariba. Ei jinissanor ajol bisoyan olode siyen. Te tomare hodung sembe mui, tumi ei jinissan do hono no doreyo, ek dagiyo hoito mone guri paron je amar na hono payout bondo oi gelogoi ba hono payout-or je income age ba hono payout-or je dollar-un agon, se dollar-un ni habi nilakkoi, bises gurinei jigune nuo nuo gome dale no bujon sigun. Ei je notification-an iyen bana amar ecche de noi, prai bhage manjor ecche ei notification-an. Te tumi side no goccho je na hono iyenor karone bobissote amar payout bondo oi jebogoi judi ami 100 dollar purei no pari. Sedokke hono hissu noi, song somajje lok, tumi iyenotte side no goccho. Iyen just ekkan sotorko barta dette je Facebook-e tumi 100 dollar puro, te tomar 100 dollar purode tomare je hi hi pot degeye se pottanir maddhome tumi purei pariba. To video bo do dela somajje lok, aja gorong bujila jinissen hi, siyen asole actually side guribar hissu nei, siyen just Facebook-e ekkan sotorko barta dede. To thik age, eccher video bo eduroi song somajje lok, ei dokke Facebook-o nuo nuo information pebar ole hamakkai profile-lo follow gurinei somare theba, bises gurinei jigune nuo nuo ei video bo degor. Obo bekkune gom thakko, suge thakko, bekkunotte suk santi kamona gurinei ju ju janang bekkunore.